Lawan anehnya lalakiannya, bibiniannya kaya ini nah. Nang mana laki itu jahat wan inya seumuran inya ingat. Tapi nang mana baiknya dari laki, inya kada ingat. Itu tuh binian, kebanyakan binian. Di sini dada pang, di sana jauh. Sana. Di sini dada. Ini sifat bibinian nang paling aneh. Satu kejelekan laki diingat sampai mati. Tapi 1000 kebaikan laki kada pernah diingat oleh hatinya. Mudahan tersinggung. Eh, binian bujur kada? Ngaku kada? Padahal laki ini kurang apa pian, ke mall dibawa, ke toko sesesa dibawa, hah? Ke toko emas dibawa, ke toko berlian dibawa, ke toko mana-mana dibawa. Bila sudah ke mall tuh kada gagampangan pian, tujuan ke Hush Puppies, tujuan nih ke Pedro, tujuan nih ke mana-mana, nang bemerek berataan. Baik laki nih, perhatian lawan bini. Eh, sakali laki tasalah, hilang berataan nang baiknya. Ha, ada lah binian kaya itu. Ada banar. Ada banar. Ma di sini kadada pang. Di sini kadada. Di rumah tahu am. Nah, itu tuh sifat bibinian yang termasuk ajaib lah, dan kita susah memikirkannya. Dan kebanyakan bibinian ini lalakiannya mangakunya selalu terzolimi. Padahal pada kenyataannya inya nang paling banyak menzolimi laki. Inya merasa inya tarus nang disakiti. Kami ini jadi wanita selalu tersisih, selalu disakiti. Kaya apa perasaan hati kami? Jarnya. Padahal inya kada sadar hari-hari maulah hati laki sakit. Han, ada kada binian kaya itu? Banyak tuh di belakang tuh. Cuma kada barataan binian pang kaya itu, sapalih haja ah. Nang mana nang marasa mudahan tasinggung. Eh, nang mana kada marasa, kada papa ai, jangan sarik wan aku. Ini kan, bah, Guru Yanur ini pamuntungan kaya itu aja. Nah, kada ada, dasar kenyataannya nang kaya itu napa. Sayyidina Ali nang baucap ngintu. Kenyataannya, jar Sayyidina Ali, perempuan banyak mengatakan kami terzolimi, padahal inya nang paling banyak menzolimi laki. Cuma kami lalaki ni buang ngaran tabanyak akal lalu mangalah. Han, kaya itu kami. Makanya hak talak tu mutlak kami ampunnya. Nah, kada kawa, Tuhan dah hakon maandaki di buhan pian hak talak. Coba akan binian diandaki talak tiga kali sehari lagi kana talak. Han, kaya itu. Allah Ta'ala paham aja, paham. Ni makhluk nang sulit ditebak ada di belakang nih. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المسجد المؤمنين لتذكير إسراء ومعراج سيد الأنبياء والمرسلين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para alim ulama, para tuan-tuan guru yang kita muliakan, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus hadir di tengah-tengah kita wakil wali kota Banjarmasin, Pak Haji Arifin Nur, yang beliau cukup lama mukim di Kabupaten Tabalong, kurang lebih 14 tahun beliau mukim di kabupaten kami, dan tentunya beliau hafal selak beluk Kabupaten Tabalong. Nah, atau apalagi Kalua tuh kajajakan sidin nih. Alhamdulillah, di Banjarmasin ini bisa berkumpul dengan beliau. Juga hadir qori kita yang masya Allah, Ustadz Haji Ahmad Bugdadi. Beliau ini pun hafal Kalua, karena Ustadz Ahmad Bugdadi ini kawan sidin banyak di Kalua. Nah, jadi ya kaya itu tu pang sudah. Nah, hafal aja tuh buhan sidin wan Kalua. Serta yang ulun hormati, yang ulun muliakan, segenap para panitia penyelenggara yang berkat pian-pian akhirnya acara ini terselenggara pada malam hari ini. Serta tidak lupa yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, hadirin hadirat sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, ading-ading, acil-acil, nini-nini, semuanya yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sebab acara malam hari ini, mudah-mudahan Allah menghapuskan semua dosa-dosa kita. Sebab acara malam hari ini, mudah-mudahan Allah mempercepat kabulnya doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam hari ini kita berkumpul untuk mengingat sebuah peristiwa nyata yang terjadi hanya kepada Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad, peristiwa ini tidak pernah terjadi. Sesudah Nabi Muhammad pun tidak akan pernah terulang lagi. Hanya khusus diberikan kepada Nabi Muhammad, yakni peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau, yang terjadi pada tanggal 27 Rajab menurut qaul yang paling mu'tamad. Walaupun ada perbedaan pendapat mengenai bulan Isra Mi'raj. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki menghimpun dalam kitab beliau yang berjudul Wa Huwa Bil Ufuqil A'la, itu ternyata ada pendapat lain yang menyebut Isra Mi'raj tidak hanya terjadi 27 Rajab, tapi ada pendapat lain, ada 27 Rabiul Awal, ada 27 Ramadan, ada 27 Syawal. Ini perbedaan pendapat. Tahunnya pun berbeda. Pendapat yang paling diperpegangi qoblal hijrati bisanatin, sebelum Nabi pindah ke kota Madinah 1 tahun. Itu kejadian Isra Mi'raj. Walaupun ada pendapat yang lain seperti Qadhi Iyad menulis 5 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Ini perbedaan penanggalan sejarah. Umur Nabi pun bervariasi. Ada yang menyebut umur Nabi 51 tahun, seperti dalam kitab Nurul Yaqin. Ada yang menyebut umur Nabi 52, seperti di dalam kitab Dhau'us Siraj. Ada lagi yang menyebut secara detail, dan ini ulun paling katuju, yang ditulis oleh Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dalam syarah hadis Jibril beliau, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur, 51 tahun 9 bulan. Itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Dari sini kita sudah mendapati macam-macam perbedaan, kontroversi mengenai penanggalan peristiwa Isra Mi'raj. Tapi ini kada usah dijadikan bahan untuk bahual. Nang pasti Isra Mi'raj itu wajib diyakini bahwa itu terjadi pada diri Nabi. Dan itu sudah diproklamirkan oleh Al-Quran. Isra Mi'raj. Masalah penanggalannya itu berbeda, itu biasa. Yang penting keyakinan kita di hati, wajib kita meyakini Isra Mi'raj itu ada. Paham lah pian? Perbedaan pendapat tuh jangan dijadikan bahan gasan bakancangan urat gulu. Silahkan berbeda pendapat, tapi persatuan tetap dinomorsatukan. Semakin pian mengkaji ilmu agama ini, makin paham bahwa kita ini banyak kekurangan. Bila kita banyak bisi ilmu, kada mau pang nyalahakan orang. Yang disebut oleh ulama kita, "Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu, wa man katsura ilmuhu qalla i'tiraduhu." Siapa sedikit bisi ilmu, banyak nyalahkan orang. Tapi sebaliknya, bila banyak bisi ilmu, sedikit nyalahkan orang. Makanya kita nih nuntut ilmu tuh jangan bamandak. Tarusakan nuntut ilmu. Ini kada pina bunyinya asa kaka itu aja tuan guru nang dibaca aja. Padahal kada nang kaka itu ja, teliti ja, ada tuh pian nang kada tahu. Nah, makanya kita nih terus nuntut ilmu supaya kita nih tambah faham, tambah faham, tambah paham. Jadi bila mendengar perbedaan pendapat, santai aja menyikapinya. Santai. Nah, ini masalah agama. Jangan bahual, jangan bapacah balah. Cukup nang pacah balah tuh gayung, imbir. Cukup itu. Gelas, piring, cangkir, cukup itu nang pacah balah. Kita jangan. Ini masalah agama. Apalagi berbeda pendapat masalah dunia, jangan, buntung ai. Nah, ini masalah penanggalan Isra Mi'raj. Jadi asal kita tahu toh, itu yang dicatat di dalam sejarah. Ulun ini bingung handak bapandir napa, tapi tadi talihat panitia maulah tema. Nah, jadi asa handak pang membaca ngini. Nah, peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tema jadikan salat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadhu, disiplin, sabar, dan jujur dalam bermasyarakat melalui momentum Isra Mi'raj 1445 Hijriah. Itu aja judulnya. Itu aja dibahas. Panitia batema pang. Jangan ada batema nyaman salamun. Salayo muntung. Peristiwa Isra wal Mi'raj sebuah kejadian yang sangat ajaib, yang mana Allah yang Maha Suci asra bi abdih. Ia menjalankan dengan seorang hambanya lailan, pada waktu yang sangat singkat di malam hari. Lailan itu tafsir yang paling banyak kita temui, qadru lahzah, sekejap mata. Jadi ada yang mentafsirkan 3 jam, ada yang mentafsirkan 4 jam, tapi itu kalawasan. Jadi yang paling banyak diperpegangi itu qadru lahzah. Sampai Syekh Abdurrahman Ad-Dibai pun menulis dalam maulid beliau, "Summa arudduhu minal arash qabla ay yabrudal farash." Nabi dikembalikan dari arasy, dari langit, menuju ke muka bumi sebelum bekas Nabi barabah dingin. Asalnya kan Nabi barabah di Hijir Ismail. Dijemput oleh malaikat, belum dingin bekas Nabi barabah, nabinya sudah datang. Itulah tafsir lailan, sedikit waktunya di malam hari. Perjalanan ini panjang, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Mekah nuju Palestin, nang bahari pakai onta 1 bulan tulak, 1 bulan bulik, bulak-balik 2 bulan hanyar sampai. Itu bahari. Kalau wayah ini naik pesawat mungkin 1 jam lebih sedikit dari Mekah nuju Palestin. Karena jaraknya antara Mekah ke Palestin tuh kurang lebih 1.500-an kilometer. Mun kada percaya ukur sorang. 1.500-an kilometer itu pesawat 1 jam lebih dikit. Nah, wayah ini toh orang tarabang. Nyaman aja pang, handak ke situ tuh nyaman. Kita handak manapak tilasi sejarah tuh nyaman sebenarnya. Yang di Mekah nyaman, nah cuma ke Palestin ini nang tangalih. Kita masuk di perbatasan, dicek macam-macam. Uyuh banar masuknya. Lawan kita gair ke sana. Kalau kok tambus-tambus jua masuk ke situ, timbul kana bom Israel. Bulik-bulik mati dah awak. Ya bagus-bagus saja pang mati, mati beziarah ke situ, kada jadi masalah. Cuman nang di banua takajut-kajut. Matinya kada di Banjar, di Palestina. Jauh banar matinya. Nah, nyaman-nyaman aja pang mau handak bailang ke situ karena banuanya nih nampak, banuanya nih ada. Dari Mekah nuju Palestin, dari Palestin urujun ilas sama, naik ke langit. Nah, salah satu tujuan kenapa start naik ke langit itu dimulai dari Masjidil Aqsa, karena ada yang mengatakan pintu langit paling dekat dengan dunia itu di lokasi situ. Jadi pintu langit terdekat dengan muka bumi itu di wilayah Masjidil Aqsa. Nah, seandainya mungkin di Pramuka sini pintu langit parak, ya mungkin Nabi itu minal Masjidil Harami ila Masjidil Mukminin. Mungkin kaya itu kira-kira. Tapi kada, nih min ilal Masjidil Aqsa. Karena Masjidil Aqsa ini nang taparak pintu langitnya dengan muka bumi. Dari situ Nabi dinaikakan. Terus Nabi naik. Ini jauh nih perjalanannya. Ada yang perkirakan dari bumi ke langit itu 500 tahun. Dari langit pertama ke langit kedua 500 tahun, dua ketiga 500 tahun, per buah langit 500 tahun. Dari bumi sampai ke langit ketujuh itu aja tulaknya 4000 tahun. Belum lagi bulik, berarti 8000 tahun. Belum lagi masuk Sidratil Muntaha, belum mustawa. Belum, mungkin estimasi perjalanan baginda Nabi puluhan ribu tahun hanyar sampai. Bolak-balik tuh puluhan ribu tahun. Kada mungkin, kada mungkin menurut umur manusia. Tapi inilah kekuasaan Allah, linuriyahu min ayatina, kami ingin, kata Allah, menampakkan secuil daripada tanda kekuasaan kami. Perjalanan yang puluhan ribu tahun, tapi ditempuh oleh Nabi cukup qadru lahzah, sekejap mata. Nah, di situlah baginda Nabi difardukan sembahyang lima waktu. Satu-satunya perintah yang diterima langsung oleh baginda Nabi dari Allah itu adalah perintah sembahyang, perintah salat lima waktu. Karena panitia maulah tema, ya kita bahas sedikit. Melewati salat, kita wujudkan salat ini sebagai sarana untuk mewujudkan sifat tawadhu. Orang sembahyang, orang yang salat, itu menandakan orang itu kada sombong. Karena sembahyang itu menurut lugat, menurut bahasa, artinya doa. Orang berdoa itu orang nang mengakui kelemahan inya. Orang nang kada mau berdoa itu orang nang merasa kuat. Ujar Rhoma Irama, ujar Rhoma Irama nih, berjuang tanpa doa sombong, berdoa tanpa disertai perjuangan omong kosong. Au kama qala Rhoma Irama. Itu nang dikatakan oleh Rhoma Irama. Kalau kada salah itu di film apa yo lah itu ya? Perjuangan dan Doa, bujur. Nang awal-awal Rhoma Irama mangarani grupnya jadi Soneta. Grup ini aku namai dengan nama Soneta. Kuambil dari puisi Itali kuno, jar Rhoma Irama, sehingga dinamakan Soneta. Itu film Perjuangan dan Doa. Rhoma Irama dibarii alat kisahnya di situ kan. Lalu sidin bapandir nang kaya itu tadi tuh. Perjuangan tanpa disertai doa adalah sombong. Berdoa tanpa disertai perjuangan adalah omong kosong. Wah, jar Rhoma Irama tuh. Patut jua dipikirakan. Orang berdoa itu menandakan inya ni lamah. Berarti inya ni perlu dengan yang maha kuat, yang maha bisa, yang maha kuasa. Itu hakikatnya orang berdoa, menampakakan bahwa inya ni kada sombong. Orang yang mau sembahyang, merendahkan dirinya, ruku', sujud, ini orang nang kada sombong, ini orang nang tawadhu. Bila mau tawadhu, derajatnya akan diangkat oleh Allah. Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Siapa nang kawa merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Tapi siapa yang menyombongkan diri, Allah hinakan derajatnya. Orang yang sembahyang, ini orang kada sombong. Orang yang merendahkan diri, sadar bahwa inya tuh hamba Allah, sadar bahwa inya ni perlu Allah. Allah kada perlu kita, tapi kita yang perlu Allah. Biar saalaman ni orang kada sembahyang, Tuhan kada rugi. Kalau pang misalnya orang saalaman kada basesembahyangan, bangkrut Tuhan, sampai kada kawa lagi jadi Tuhan, dede. Mau orang bamaksiat saalaman, mau orang artinya berbuat baik saalaman, Tuhan ya tetap Tuhan. Tuhan tidak perlu dengan makhluk, tapi si makhluk ini nang perlu dengan Tuhan. Kita sembahyang ni kita menampakkan bahwa kita ni lemah, kita ni perlu Tuhan. Kita ni hidup diajarkan bila kita sembahyang jangan sombong. Bisalah hati manusia tu sombong? Bisa banar. Bahkan Imam Ghazali mengkategorikan penyakit hati paling ganal itu tiga. Salah satu di antara tiga itu disebut takabbur, sombong. Penyebab orang sombong itu ada tujuh. Imam Nawawi Al-Bantani menyebut dalam kitab Maraqil Ubudiyah beliau, "Asbabul kibri sab'atun," kata beliau. Penyebab-penyebab orang bisa jadi sombong itu ada tujuh. Ada tujuh. Satu, al-ilim, karena merasa alim. Inya merasa. Mun kada merasa ada apa-apa ai. Inya merasa, ini nang maulah sombong. Merasa ampun inya. Baik alim masalah dunia maupun alim masalah agama. Bisa sombong. Mentang-mentang artinya pintar, orang lain dianggap bungul samuaan. Mentang-mentang alim, orang lain dipandang sebelah mata. Jangan. Jangan memandang orang sebelah mata. Alim disyukuri, bisi ilmu disyukuri. Jangan ilmu disombongakan. Adalah orang alim sombong? Ada ai. Ada orang alim tu sombong. Inya kada mau managur urang bedahulu, kada mau. Takurihing wan urang, kada mau. Padahal urangnya pangurihingan ja, tapi muha dasar sombong. Merangut, ungah, congkak, merasa dirinya sudah besar. Atau nang alim nini bapilih undangan, sombong jua. Bila nang maundang orang sugih, laju pada mutur. Tapi bila nang maundang rumahnya jabuk, parai. 17 macam alasan sidin. Panci lah tumbus, rinjing lah hilang, apa-apalah. Ini termasuk sombong. Sombong. Alim jangan sombong. Hati-hati, ilmu titipan Allah, pintar titipan Allah. Mun Tuhan maambil, ampih alim. Bungul atau gila sakakali. Mantan urang alim, ada kada? Ada. Mantan urang alim. Ah, kenapa jadi mantan urang alim ja? Inya murtad. Kaluar pada Islam. Bahari ja kiai, mantan kiai. Timbul berubah jadi menyubalah. Murtad inya. Ada aja. Tabagus mantan preman daripada mantan kiai. Pian hakun mantan kiai, hakun mantan preman? Hakun mantan kiai, hakun mantan preman? Kada hakun guru ai kaduanya, jaka nyamanan. Urang mamilihakan dua, nang maulah pilihan saurang. Sama ibu-ibu tuh, takuni ha pilihannya. Mana hakunnya laki pian manjablay lawan inya dibiniakan? Napa jawaban ibu-ibu tuh? Pasti kahandaknya. Kada handak kaduanya. Jurang pilih salah satu, tatap dada ja ibu-ibu pilihannya. Nah, itu pang ibu-ibu ni pangarasan pian. Bibinian ni anu pang, makhluk Tuhan nang ajaib. Ngalih ditebak. Nah, itu binian ni ngalih ditebak. Inggih jarnya, padahal di hati sangkal. Binian tuh kaya itu, ngalih ditebak. Ngalih banar. Makanya jar Imam Ahmad bin Hambal napa? Aku meneliti darah haidnya perempuan, susahnya minta ampun. Itu baru darahnya diteliti, apalagi meneliti orangnya. Lapah lagi pian. Nah, makanya hidup tuh lawan bibinian nih santoy-santoy aja. Jangan tapi mau. Maalur banyu aja lalakian ai. Maalur banyu, jarnya kaini inggih, jarnya kaitu inggih. Bilanya salahnya kancangi. Itu aja. Inggih-inggih aja maalur banyu. Lawan anehnya lalakian ai, bibinian nih kaini nah. Nang mana laki tu jahat wan inya, seumuran inya ingat. Tapi nang mana baiknya dari laki, inya kada ingat. Itu tuh binian, kebanyakan binian. Di sini dada pang, di sana jauh. Sana. Di sini dada. Ini sifat bibinian nang paling aneh. Satu kejelekan laki diingat sampai mati. Tapi 1000 kebaikan laki kada pernah diingat oleh hatinya. Mudahan tersinggung. Eh, binian bujur kada? Ngaku kada? Padahal laki ini kurang apa pian? Ke mall dibawa, ke toko sesesa dibawa, hah? Ke toko emas dibawa, ke toko berlian dibawa, ke toko mana-mana dibawa. Bila sudah ke mall tuh kada gagampangan pian, tujuan ke Hush Puppies, tujuan nih ke Pedro, tujuan nih ke mana-mana, nang bemerek berataan. Baik laki nih, perhatian lawan bini. Eh, sakali laki tasalah, hilang berataan nang baiknya. Ha, ada lah binian kaya itu? Ada banar. Ada banar. Ma di sini kadada pang. Di sini kadada. Di rumah tahu am. Nah, itu tuh sifat bibinian yang termasuk ajaib lah, dan kita susah memikirkannya. Dan kebanyakan bibinian ini lalakian ai mangakunya selalu terzolimi. Padahal pada kenyataannya inya nang paling banyak menzolimi laki. Inya merasa inya tarus nang disakiti. Kami ini jadi wanita selalu tersisih, selalu disakiti. Kaya apa perasaan hati kami? Jarnya. Padahal inya kada sadar hari-hari maulah hati laki sakit. Han, ada kada binian kaya itu? Banyak tuh di belakang tuh. Cuma kada barataan binian pang kaya itu, sapalih haja ah. Nang mana nang marasa mudahan tasinggung. Nang mana kada marasa kada papa ai, jangan sarik wan aku. Ini kan, "Bah, Guru Yanur ini pamuntungan kaya itu aja." Nah, kada ada, dasar kanyataannya nang kaya itu napa. Sayyidina Ali nang baucap ngintu. Kenyataannya jar Sayyidina Ali, perempuan banyak mengatakan kami terzolimi, padahal inya nang paling banyak menzolimi laki. Cuma kami lalaki ni buang ngaran tabanyak akal lalu mangalah. Han, kaya itu kami. Makanya hak talak tu mutlak kami ampunnya. Nah, kada kawa Tuhan dah hakon maandaki di buhan pian hak talak. Coba akan binian diandaki talak tiga kali sahari laki kana talak. En, kaya itu. Allah Ta'ala paham aja, paham. Ni makhluk nang sulit ditebak ada di belakang nih. Ya Allah, han layau pamandiran. Alim, jangan sombong. Banyak baamal baibadat, bisa sombong jua. Bah jah sapramukaan ngini sako guringan barataan. Aku haja nang tangah malam baca salawat nariyah 100 kali. Jaka kadada aku ni saku pramuka ni kana bala. Pede banar. Padahal belum tantu nang kaya itu. Bisa jadi jar Tuhan, aku kada mancangangi ibadahmu. Aku jar Tuhan supan nurunakan bala. Tuh ada anak bayi nang manyusu wan umanya. Itu aku supan. Karena kan ada sebagian hadis qudsi menyebut seperti itu. Allah malu menurunkan bala ketika masih ada anak kecil yang nyusu kepada mamanya. Wayahini kakanaknya kada tapi ada lagi nang manyusu. Nang ada kakanak basisingut nang manyusu. Ini nang maulah mauk. Lalu bala turun. Napang. Ada lagi nah halus-halus manyusu nang basisingut. Han. Jadi layau pamuntungan ini. Layau, layau. Bujurakan ulun nah layau. Ai bujur jua wahini, napa kakanakan banyak maudut. Maudut aja nah maudut, inya kada tapi lagi nyusu wan umanya. Han, padahal kakanak nang manyusu wan umanya ni salah satu penyandang bala. Nah, jadi nang ahli ibadat ni jangan sombong, bisa jadi Tuhan kada mancangangi ibadah sorang, tapi mancangangi kakanak bayi tadi. Bisa gara-gara inya bala kada turun, mau ai. Jangan talalu pede. Ini pede banar, gara-gara aku am jah jadi banua ni salamat. Umai. Jangan, jangan sombong. Atau orang sombong bisa karena kabungasan. Merasa muhanya pambungasnya, sombongnya minta ampun. Jangan kaya kaitu. Bibinian sombong, sadar diri binian eh, banyak lagi nang bungas pada pian. Cara mini muha pian. Kira-kira bungas pian kah, bungas Aura Kasih kah? Kira-kira bungas pian kah, bungas Syahrini kah? Bulu mata anti badai tah. Kira-kira bungas pian kah, bungas Ashanty kah? Bininya Anang Hermansyah. Kira-kira bungas pian kah, bungas Dewi Persik kah? Nah, itu tuh patut ditanding supaya pian kada sombong. Kada guru ai jar, artis nang kaitu barataan setara haja lawan aku. Oke, bawa ka Makkah. Tanding muha pian lawan urang Arab Palestin. Urang asli putihnya, pian putih pakai skincare. Beturang asli bawaan dalam parut. Neh, hidung urang mancung kada pakai filler. Hidung pian mancung bapiller. Neh, batangkir di higa sini nah. Lalu pina mancung eh. Palsu baradaan. Napang wahini binian banyak nang palsu heh. Ya Allah heh. Palsu. Bulu mata palsu, kaning palsu. Kaning ni palsu. Nang bagus-bagus ulahan Tuhan ni digundul, ganti pakai spidol. Ya, nang bila kana hujan tu nang lilihan sini nah. Ada pintar lalu. Baiknya Tuhan maulahakan babulu digundul. Jangan kaya itu bibinian ai, da bulih, da bulih, da bulih menggundul nintu. Mun marapiakan sadidikit ada papa ai. Menggundul apa? Jangan, jangan kaya itu lah. Urang nah harat tu nah asli binian ai. Nah asli nang bawaan mulai dalam parut asli sabarataan. Wah, itu masya Allah banar. Mun bungas, bungasnya alami ngarannya. Tanpa dipermak macam-macam. Itu ya hidung urang Arab tu bagus-bagus kalo, mancung-mancung hidungnya, mancungnya kaluar baturang. Nah, kita mancung ke dalam. Hidungnya bagus-bagus kalo. Nah, hidungnya mancung, luangnya halus-halus. Bagi kita mancung, luangnya ganal-ganal. Nah, jangan sombong hidup lah, jangan sombong, jangan sombong. Atau orang bisa jadi sombong karena kekayaan, marasa panyugihnya, marasa panyugihnya pian bajajak gin kada di tanah lagi, nya basandal. Marasa panyugihnya, jangan sombong, tanding pang kasugihan pian lawan abah guru sakumpul, kira-kira sugih pian kah sugih abah guru kah? Abah guru tu ada bisi cincin nang mahalnya luar biasa. Berapa karat berlian aslinya. Ada lagi kita bisi ini tak? Dede. Kira-kira antara pian sugihnya lawan Haji Ciut sugih mana? Sugih Haji Ciut lah. Nih, mun sadar ha pada Haji Ciut sugih berarti kita nih Haji Liut. Jangan handak mangalawani urang, jangan sombong. Atau sombong karena keturunan, jangan jua. Merasa anak orang berpangkat, merasa anak orang hebat, anak ulama berpengaruh, dan lain-lain sebagainya, bisa sombong. Atau karena kekuatan, gagah, jagau, panamparan, wani, dada nang waninya di kampung lawan inya. Inya ni pang panjagaunya. Batutukar di mana haja, suah bayar. Urang kada wani. Tapi ingat, jangan sombong. Saurang jagau, ada lagi nang jagau pada saurang. Baya manukar guringan, taanui urang harat. Bungkusakan jar bakwan, tempe, tahu isi, wan guguduh batilanjang. 20 biji. Jar tukang jual, 40.000. Kam kada tahu kawan aku, tacut banua. Maambilakan lading, nah, gantal. Kada badarah, nah. Kada badarah, taguh, tahan suduk, tahan gantal, tahan timpas, tahan macam-macam, kada tahan puasa. Iya haja pang urusan basuduk nomor satu, puasa ada tahan sidin. Sakali talawani tukang jual, napa? Kada kawa jar tukang jual, tatap wajib bayar, biar tacut banua, tatap bayar. Wah, ikam nantang aja, jar tukang jual, nah malihat aku kah? Noh, inya mambalik bakwan pakai tangan. Mambalik tahu isi pakai tangan. Kada lagi pakai suduk rinjing, pakai tangan. Menggelagak minyak batamuas. Nah. Batamuas pakai minyak lamak nang menggelagak panas tu nah. Bapikir tacut, aku jurang tahan gantal kada tahan disimbur minyak lamak. Baksa bayar 40.000. Nah, makanya jangan sombong. Atau kata Imam Nawawi Al-Bantani, orang bisa sombong itu karena kasratul ittiba, banyak pengikut. Kalau bisi YouTube mungkin banyak bisi subscriber, bisa sombong. Kalau mungkin baisi Instagram banyak followers, banyak para pecintanya. Atau orang jadi guru banyak bisi jamaah, banyak bisi murid, rawan dengan kesombongan. Bisi murid ribuan, rawan tuh sombong. Nah, makanya orang makin banyak bisi murid, makin ganal tanggung jawab. Pian kira orang banyak bisi murid tuh nyaman lah? Berat tanggung jawab. Nah, macam Abah Guru Danau tuh sidin, almarhum. Itu sidin banyak bisi murid, puluhan ribu murid sidin. Tapi tanggung jawab sidin berat loh. Tiap malam Abah Guru tuh tidak pernah meninggalkan qiyamul lail. Tahajud tiap malam sampai sakit, sampai menjelang akhir hayatnya. Itu setiap kali guring itu khaddam itu kiri kanan mamijati. Karena Abah Guru tuh kada mau guring mun kada dipijat. Dipijat, pijat, pijat. Kaina sidin bapasan tuh, bila tangah malam garak aku. Padahal sidin bulik mangabulkan undangan dari muhibbin itu, kadang-kadang bulik ke rumah sampainya jam 1, jam 2. Tapi sidin guring satumat minta garak, bila kada digarak sarik. Kaya itu, padahal khaddam ni kasian. Abah ni hanyar datang, awak lapah. Minta garak pulang lah, hanyar babaya takalap. Bah, bah, bangun bah. Jam 3 dah ari. Manahajud tuh sidin. Sudah garing nang bajalan diirit nitu nah. Tatap manahajud. Kita nang wagas malandau. Kaya itu Abah Guru tuh. Tengah malam selalu mendoakan anak muridnya. Anak murid tuh didoakan. Ciri khas Abah Guru Danau itu tidak mau meninggalkan doa yang berkaitan dengan dunia untuk anak muridnya. Dunia akhirat didoakan. Makanya lihat ya, bila sidin tuntung majelis tuh, doanya komplit, lengkap. Bila sidin berdoa tuh, jar sidin mudahan panjang umur, sehat afiat. Imbah itu jar sidin, nang mana-mana bagawi mudahan nyaman mancari duitnya. Kada tapi lapah jar sidin cari duit. Nang mana balum basapida motor mudahan lakas nukar. Nang mana balum bamobil mudahan lakas nukar mobil. Nang mana balum kawin lakas kawin jar guru. Nang mana sudah kawin cukup saikung haja. Kaya itu sidin berdoa. Kaya itu, itu doa sidin tuh komplit pian. Dan sidin mengucapkan kepada kami, karena kami selalu hadir mulai bujang, hadir di majelis Abah Guru tuh, apalagi di Tanjung bila malam Rabu, hadir. Sidin tuh pasti memasani, mun ikam jadi guru, doakan anak muridmu, kada hanya masalah akhiratnya, dunia pun didoakan jua. Inya ka majelis jar sidin, pakai napa mun kada baduit? Nukar Pertamax adalah tarima kasih wara. Cel, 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 Pertamax pang 2 litar. Makasih lah, bungul ja acel. Tawa acel banar ai. Kada kawa, pasti pakai duit. Doakan ja guru inya cari duit kada tapi lapah. Nah, kaya itu. Kaya itu Abah Guru Danau tuh. Masya Allah, pian, masya Allah banar. Senang mendoakan anak murid. Muridnya makin banyak, tanggung jawabnya makin luar biasa. Itu beliau. Nah, minusnya orang bisi murid banyak ini bila kada bisa menjaga hati, hati itu rawan dengan sifat sombong. Nah, itu makanya lalu kita disuruh sembahyang, kita betunduk, kita menghamba, menyadarkan diri kita bahwa kita ini perlu Allah. Nah, ini makanya sembahyang ini menjadi sarana untuk kita baisi sifat tawadhu. Napa lagi? Kemudian sembahyang ini untuk malajari kita supaya disiplin. Bujur. Karena sembahyang ini bawaktu. Bila sembahyang kada bawaktu, kada sah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Ada waktu tertentu sudah nang ditentukan oleh Allah. Oh, maghrib di sini, isya di sini, subuh, tuhur, asar. Ada waktu tertentu. Maka secara tidak langsung Allah Ta'ala tuh mengajarkan kepada kita dengan adanya waktu-waktu salat ini mengajarkan kita agar hidup disiplin. Ya mungkin kaya bubuhan Pak Arifin, Ustadz Ahmad Bugdadi ini orang-orang yang disiplin. Karena buhan sidin ini begawi harus tepat jam. Nah, nang bisa kada disiplin ini nang kaya ulun. Kaya ulun bisa kada disiplin. Urang acaraan jam 9, kawa haja loko jam 10 turun. Madar hulu guring. Ini nih kurang disiplin kita nih. Kurang disiplin. Apalagi nang kaya ulun nih kan tidak ada memiliki asisten pribadi yang mengingatkan waktu. Kadada kaya itu. Mun asisten pencatat jadwal ada. Tapi yang mengingatkan waktu kadada. Mun kaya Ustadz Somad rajin kan tuh ada nang anunya nih, asistennya. Ustadz, kita turun jam 8 lewat 45. Dasar bejam kaya itu, mun ulun dah kawa. Masang calak mata aja kada tuntung belum. Mandi lawas, kipik, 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 kipik mandi. Kena babaju, batapeh, mamuruk bulang. Maka ulun ni kada bisa babulang nang bulang karas tu kada bisa. Mun nang kaya guru-guru lain bisa, urang dibulangi, urang dibulang karas. Kena bila handak tulak muruk warai lagi. Ulun kada bisa. Pasti dalamnya ni nang lamah kaya ini nah, mamuntal pulang. Asa kada baik, rakai pulang. Baasa pulang malilit. Kadang-kadang rajin ada bini ulun tu bapandir, "Napa ai jah, baasa pulang babulang." Napa kada baik? Paksa ah. Ya lo, asaan dilihat muha tu asa singgang. Paksa ai. Kadang ulun bila muar pian mamuruk bulang ni asa kada baik tarus. Ya nah hujung-hujungnya bakupiah wara tu. Tahaba kupiah jangang, kupiah jangang ai puruk lagi. Nah, cuman bini ulun ni bisa memprotes rajin. Urang ja bila bacaramah tu jangan bakupiah jangang, babolang. Karena kada bapala ja melihat pian tu mun bakupiah jangang. Homa ja ulun, heh. Ada nang mangingatakan kaya kaitu toh. Artinya inya tu sayang lawan sorang. Kan syukur jua bisi bini sayang kaitu. Mun bisi bini kada sayang, nasib haja pang. Napa kah laki, pirut kah pasangan, apa kah kancing baju timpang sabalah, kada inya marawa, nah, itu kada sayang lagi ngarannya. Nah, syukur haja pang bisi bini cariwit tu, alhamdulillah kaya kaitu nah. Ya tacacariwit lah sadidikit. Urangnya nonton nih muar banar. Ya Allah. Jadi sembahyang ini mengajarkan kita disiplin. Disiplin, bujur-bujur disiplin. Nah, penyakit kita wayah ini termasuk kudis, jar almarhum Zainuddin MZ. Kudis, kurang disiplin. Kita ini kada disiplin. Kada disiplin dengan waktu, kita kada perhatian dengan waktu itu kita. Nya penyakit orang Indonesia ini jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ macam-macam. Ada kudis, ada kurap, ada apa ya? Kudis, kuring jar malah. Lalain ha. Macam-macam. Jar urang kudis, kurap, kuring. Untung ada panau tadi disambat. Kudis, ini penyakit kita di Indonesia nih, kurang disiplin. Kita kada tapi perhatian lawan waktu. Seakan-akan waktu itu kada berharga. Padahal orang Inggris memiliki semboyan time is money. Waktu adalah duit. Bagi inya kehilangan waktu sama kehilangan duit. Orang Arab bisi pepatah al-waqt kas-saif. Waktu itu seperti pedang. Bila bisa menggunakan selamat, bila kada bisa menggunakan awak bisa luka. Kaya itu urang kada mau kehilangan waktu. Ada kita nih kudis, kurang disiplin. Atau kurap, kurang rapi. Penyakit kita jua nih, bebarang. Susunan itu dan ini bebarang. Ada nang di rumah bebarang. Jadi bini bebarang. Kada tahu di kutang, andak di kursi tamu. Itu namanya kurap. Kurang rapi. Urang kutang tuh di kalambu andakannya, di kamar. Itu mode-mode silent. Wah, harus tadiam di dalam. Nah, itu harus internal bujur di dalam andakannya. Ini kada, kutang taka ruang tamu. Duduk, duduk aja manoi tamu. Duduk ai tamu nih. Sakali duduk maanyak diduduki. Maangkat ai sidin, nah jar. Maka ukurannya ya Allah. Bu ai, 45 B. Jangan dibayangkan, Bu ai. Iya. 45 B, uma tamu ni langsung error utak. Mun nang kaya ini jurang ganalnya talinya, nang kaya apa nang dijarat? Jangan dibayangkan lah. Nya lalakian ai ampun bibinian tu paling halus ukurannya 32. Itu paling halus. Bujur lah, Bu. 32 tu paling halus lah. Nah, nya kena baseri. Mun 32 tu dasar halus banar pang. Inya ada serinya kena, jaka misalnya 36, 36A, 36B. Bujur kada, Bu? Bujur kada? Jangan mangaramput. Aku mahir nukarkan biniku kutang. Hah, la ilaha illallah, pamuntungan, pamuntungan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Layau. Mencari paluh banar ai. Supaya tapaluh. Ulun imbah ampih garing pang, jadi harus banyak berkeringat. Seminggu yang lalu ulun opname, Bu ai. Semua jadwal ulun batalkan. Garing, ulun mangira pacang mati dah. Bahkan habarnya Guru Yanur koma. Koma habarnya. Koma tuh sedikit lagi mahadang lurus garis aja lagi mati. Yang nang tit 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 tit. Ah, innalillah am dah. Koma, padahal buhannya koma di ruang ICU. Samingguan pang dijadwal dibatalkan karena ulun di rumah sakit. Han, itu. Bisa ai garing leh, hanyar sadar pada hamba. Hamba bisa garing. Kada kuat jua nang kaya itu, bujur urang manyambat awak anum, garing jua. Katandakannya kada kawa ai, ngaran ulahan Allah Ta'ala bisa ai garing, dan ulun basyukur mau garing, artinya kada sama wan Fir'aun. Mun kada mau garing, nah ulun khawatir banar kaluku basapupu wan Fir'aun. Nah, jadi sembahyang ini mengajarkan kita disiplin. Disiplin, bujur-bujur disiplin. Sedikit lah. Ini kita nih harus disiplin jua waktu, kada kawa. Kita ceramah nih harus disiplin jua. Bila melihat orang dua tiga kali malih sila sadang ampih. Jadi nah mana nang basila jangan baalih, nah, supaya ulun kada ampih. Kemudian sembahyang ini mewujudkan sifat sabar dan jujur. Sabar. Orang sembahyang tu mun kada sabar kada pacang tasumbahyang. Bujur toh? Coba aja pian lah, apalagi di perjalanan. Uyuh kada? Uyuh. Walaupun ada keringanan, rukhsah di perjalanan, bila kita di perjalanan 82 kilometer, apalagi lebih, diperkenankan jamak plus qasar. Empat jadi dua. Dohor dua rakaat, asar dua rakaat, isya dua rakaat, magrib kada kawa. Nang dikosor tu nah ampat aja, mun magrib dikosor tangah dua. Di mana salamnya? Hingga nang antara dua sujud salam lah. Tangah dua guru aja. Apalagi subuh dikosor berarti parai. Ini lapah kita di perjalanan. Sabar kada menggawi sembahyang tuh. Lalu kita nih ingat ada waktu, oh sampai waktu. Harus sabar kita. Walaupun dikejar perjalanan, dikejar waktu, tetap kita sabar. Ini waktunya salat, aku sembahyang dulu. Harus sabar, sabar. Sembahyang tuh bujur-bujur mendidik kita sabar. Sabar maarit macam-macam dalam sembahyang. Mulai kita Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, itu kita dilajari sabar. Kada bulih bakantut, kada bulih bakamih, kada bulih tapucirit, kada bulih tabahira, kada bulih bagatuk lawan bini, kada bulih makan, kada bulih nginum, kada bulih berokok, kada bulih ngucup gula batu. Sabar semuaan. Sembahyang itu mendidik kita sabar. Kada bulih bapandir rahatan sembahyang. Ada lo orang bapandir rahatan sembahyang? Kada bulih, batal. Ini ngaran sembahyang tatatai orang bungul pang barataan. Allahu Akbar, jar nang di higa. Malihatlah tikus lalu, jar saikung di higa. Jar yang di higa, "Ujar guru, bila bapandir batal." Manui kawan nih. Jar nang di higa manyambung, "Alhamdulillah, aku kada bapandir." Ini kisah tatatai bungul batitiga pang. Batal, dada orang bapandir dalam sembahyang. Makanya sembahyang ini malajari kita sabar. Mun pian kada sabar, kada pacang tagawi pang sembahyang tuh. Apalagi bibinian lah, pun maaf bibinian lah. Bibinian nang cerewet memasang kerudung. Kalau kita Indonesia ini kan gaya-gaya memasang kerudung agak cerewet sedikit. Kalau orang di Malaysia tinggal segitiga diandaki sasamatannya di sini, selesai. Brunei kaya itu jua, di Filipina kaya itu jua, kebanyakan segitiga. Kalau kita Indonesia, macam-macam. Ada nang 2 meter panjangnya dililit di puhun gulu, baputar-putar. Cara berkerudung binian kita nih macam-macam. Lalu bibinian nang bakarudung ini mempertahankan kecantikan kerudungnya, hakun kada sembahyang daripada karudung hancur. Ada lah binian kaya itu? Ada, mahakun cari. Atau bibinian yang mempertahankan make upnya. Inya rela kada sumbahyang, yang penting make up kada hilang. Ada lah binian kaya itu? Hen, kaya itu tak? Ayo aja kawan, kita sumbahyangan. Ni nah, lapah nih. Nah, lapah. Ni nih lapisannya nih aja tiga. Krimnya nih nah, sebelum masang pupur tuh tiga lah lapisannya. Pasang krim nang ini dulu, pasang krim nang ini. Macam-macam binian tuh pian. Apalagi nang bubuhan binian nang katuju ke salon, inya langkap papasangannya. Bila subuh inya makai krim pagi dengan sunblock. Kena tangah hari muhanya ni dianunya pakai toner. Pakai toner, diberesihi pakai toner. Set, beresihi. Kasai pulang sunblock supaya kada kana matahari. Kaina malam handak guring ada krim malam. Itu semuanya pakai sabun, mencucinya pakai Acne Wash. Semuanya kaya itu. Bibinian tuh kaya itu inya bilanya ke salon, apalagi nang bisa balaser. Oh, kada kawa kada. No, 3 hari berturut-turut makai krim anti laser. Iyalah, Bo. Iyalah. Hei. Iyalah. Kada mau ngaku nih. Ulun tahu ai. Kaya apa, kaya apa urang-urang di salon, mangarti haja ulun. Ada nang bibinian rajin nang infus whitening. Bibinian tak napa-napakah inya, larang bayarannya. Berapa rijutnya sakali tulak tuh. Hah, kaya itu tak. Makanya lalakiannya kita nih dukung-dukung haja pang binian tuh ke salon, cuma bibiniannya diingat-ingat, laki ini dumpit kancang kada kah? Jangan tahu handak ke salon aja. Ya memang pang ada pepatah mengatakan di balik senyuman para wanita ada tangisan dompet pria. Kurihing bibinian, laki maka masam muha. Apang dumpit bakimpis. Nah, nasib haja pang leh. Dah kawa ai ngaran jadi lalaki pang. Ya Allah. Jadi sembahyang mendidik kita sabar. Mendidik sabar. Kemudian yang terakhir, sembahyang ini mendidik kita supaya jujur dalam bermasyarakat. Sembahyang tuh mendidik kita jujur. Kalau di muntung kita ada kasulitan, siapa nang tahu? Urang di higa tahu lah? Dia tahu. Kita nih imbah makan wong Solo misalnya. Kasulitan, sakali lakum dinukum waliyadin, kaluar wong Solo tadi. Jujur kada? Munnya kada jujur, kada ja urang melihat, kuk taguk. Batal kada? Batal. Makanya sembahyang ini mendidik jujur. Orang nang sembahyang akan jadi orang jujur. Apalagi di masyarakat, kejujuran itu penting. Penting benar. Harga diri kita. Satu kali kita mendustai masyarakat, selamanya mereka tidak akan percaya. Nah, makanya bagi para calon-calon yang bacaleg, calon legislatif, ataupun calon apapun, pian bila bajanji rahatan kampanye, tolong bila pian jadi ditepati. Jangan sing janji-janji haja. Bajanji itu nyaman ai. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Tingginya janjimu padaku mengalahkan langit yang biru. Jar Evie Tamala. Itulah lagunya. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan. Lagi kampanye kada kisah ai. Kaina bila ulun jadi ngini, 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 ngini. Pas sudah jadi ngono, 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 ngono. Kada tepat janji. Jangan, jangan kaya itu. Masyarakat itu sekali dikhianati, inya kada percaya lagi. Nah, makanya beda leh antara pilkada lawan pil KB. Pilkada itu kebiasaan atau kebanyakan pilkada tuh bilanya jadi kada ingat. Pilkada bilanya jadi kada ingat. Tapi kalau pil KB bilanya kada ingat jadi. Bujur kada, Bo? Kada ingat makan pil KB, harau baading pulang si Anang. Hen. Ada jua, Bu ai, nang mencoba KB alami. Karena kan dalam kitab itu diajarkan masa subur bibinian itu 4 hari sebelum haid, 4 hari sesudah haid. Itu bila ditanami banih, lakas jadi. Mencobalah lalaki ini nih tidak berhubungan badan dengan bini di hari-hari tersebut. Jadinya betanggal, Bu ai, lalaki ini bisi tanggal. Bini ini haid tanggal berapa diciriinya di kalender tuh, nah, dilingkarinya pakai spidol warna habang. Beciri. Jadi warna merah ini artinya bini rahat kena palang merah. Baciri ampun inya, itungnya 4 hari sebelum haid, 4 hari sesudah haid. Aku dah handak jarnya malabuh banih, loko baanak. Mencoba ai, sakalinya labuh ai. 10 hari imbah haid, ya tatap ai batianan bini. Dasar subur banihnya napa. Dah kawa ai, ngarannya sudah nasib paanakan kaya itu, ya sudah tarima ai. Nah, dan itu pun Nabi senang melihat karena banyak bisi umat. Jar Nabi, "Tazawwajul wadudal walud," kawinilah bibinian nang panyayang dan paanakan. Wadud, panyayangan, bisi sifat keibuan. Walud, katuju makan walud. Maksudnya paanakan, mau baanak bibini tu, nah itu nang diambil bini. Subur paranakannya. Aku jar Nabi himung karena umatku kena banyak. Nah, kaya itu, cuman kita ni PR-nya di akhir zaman. Akhir zaman ni masalahnya maharagu anak lapah, kada kaya urang bahari. Lalu ada guru kita bapandir, mun ikam handak kawin, kawin ha. Mun kawa jangan baanak. Mun kawa, jar guru kita, jangan baanak. Mun kada kawa jua harus baanak, jangan banyak. Karena jar sidin, aku bapasan, ini akhir zaman. Beda caranya kita mendidik anak orang zaman dulu dengan zaman sekarang. Ingatlah pian nang tuha-tuha bahari, kaya apa abah pian mendidik pian. Dicilingi abah pian, ya pian takutan. Itu bahari. Coba kakanakan wahini, cilingi ha. Apa bah cangang-cangang. Kakanak wahini. Kakanak bahari paasian lawan kuitannya. Kakanak wahini parai. Manyahut nomor satu. Lapas, jar abahnya, HP tu. Mana hakunnya ulun malapas HP lalu ulun manjinit, jar. Maancam kaya itu. Kada pintar lalu. Sembahyang, jar abahnya. Bisa ai ulun sembahyang, bah ai, jar. Manjawabi kaya itu. Coba kakanak bahari. Kada salang muntung kuitan tu baucap, mata haja mancirau. Ngerti lo mancirau? Mancirau tu melotot. Toh, jar sidin. Cirau kaya gitu. Urang adzan, toh, kaya itu ja, mata mancileng. Langsung tu anak tu nah, maambil kupiah, maambil tapih, baudu lakas. Kakanak bahari. Kakanak wahini parai. Ulun bahari kada sumbahyang, ditangas oleh arwah nini. Ngerti lah ditangas? Urang Banjar dah tahu ditangas nih. Tangas tu kaya ini nah, bisa bara api diandak di cubit, cubik. Bara api diparakakan ka muha atau lumbuk bapirik padas diandak parak muha. Sumbahyang kah kada kah, jar nini. Kaya itu kami bahari, lalu takutan handak meninggalkan sembahyang. Kakanak wahini cubaakan ha kaya itu. Bukah wadah pambakal. Bakal, tolong, abahku KDRT. An wayahini tu. Maka wahini kada kawa kasus sadikit, hudah am KDRT. Kada kawa lalu, laki ja manggintak bini bisa KDRT. Diam, jarnya laki. Manggintak bini nih, bini pina jantungan. Laporakannya ka polisi, KDRT. Han, bawa kantut. Tangkap polisi. Han kaya itu, wahini, kada kawa pian, handak macam-macam. Beda caranya orang bahari mendidik dengan kita wahini. Bahari mendidik nang mahahaur kada tapi ada. Radio haja nah ada. TV kada tapi ada, HP makinnya ai kadada. Wahini kakanakan, ya Allah, TV memang kada tapi tapakai, HP haja di tangan. Mulai bayi tahu dah di HP. Hanyar kaluar dalam parut tahu dah di HP. Bila dimatii HP amuk, putarakan HP ampih. Han kakanak wahini ganjil banar. Gurunya banyak di HP. Nah, itu tak, makanya lapah kita mendidik, lapah bujur. Nah, makanya penting, penting kita menanamkan sifat jujur di dalam diri kita. Penting. Nah, tapi bapak-bapak, ada saatnya kita nih boleh kada jujur. Untuk apa? Menyenangkan hati bini, ada bapak. Ulun contohkan kaya ini nah. Misalnya bini bemasak, nyanga iwak. Nyamankah yang masakan ulun? Jarnya bini nih. Padahal kada nyaman. Tapi nya laki demi menjaga hati bini baucap, nyaman banar yang ai. Padahal babalik muha. Wah, jarnya laki takarusum ka balakang. Jarnya bini, mun nyaman kanapa maka ampih? Parutku kada tapi nyaman. Imbahnya nya laki tulak ka warung. Makan nya laki di warung. Nah, karena masakan bini kada nyaman. Tapi kenapa bapandir kaya itu? Menjaga hati bini. Karena lalakian ai, bibinian ini rumusnya, bila dihapak bahadapan, hancat sampai ke tahi-tahi. Istilah orang wahini down. Bibinian tuh pacang down. Sambati ja bahadapan, kada nyaman masakan ikam, down langsung inya. Kada pede lagi bemasak, ampih inya bemasak. Paksa pian cariakan pembantu. Nah, itu. Bini pulang bulih ai handak menyenangkan hati laki. Contoh, laki nukarakan baju, tapi baju ni kada cucuk. Anu, kalirnya kalir tuha. Ngerti lah kalir? Kalir tu warna. Jangan salah dengar lah. Aku nih pina tangah malam nih pina error utak sedikit. Jurang kalir, guru tu jalanji bener. Saurang talinga bangang. Jurang kalir, dada nyambat ampun laki pian, dada. Kalir. Kalir baju tu kada pas. Bini ni anom, ditukarakan laki kalirnya kalir tuha. Nyam bini mamuruk kaya nini-nini. Tapi ngaran tukaran laki, Bu ai, supaya laki himung napa? Kaya apa janya laki? Baju tukaranku kaya apa? Wah, bagus banar abahnya ai. Dalam hati nyam bini, ni pang nah bagusnya nah. Ni abahnya lihat lah, ulun guring ulun pakai, bangun guring basasapu ulun pakai, karing-karing imbah tapas ulun pakai, pakai tarus. Itu bukti bahwa tukaran pian bagus. Ih, alhamdulillah, janya laki. Padahal dalam hati nyam bini napa? Rancak dipakai supaya lakas ra. Nah, kaitu. Cuman bisa manjaga parasaan laki. Karena, Bu ai, lalakian ni bila dihapak bahadapan gin, ada tipe lalakian nang langsung down, merajuk. Oh, jadi laki kada paham lalu lawan bini. Ini kalir urang tuha. Ulun ni anum. Kanapa ditukarakan nang kaya ini? Nah, ham, janya laki. Mun dintu umanya ai, aku mulai hari ini kada handak lagi nukarakan ikam baju. Bila ikam handak nukar baju, nah, duitnya tukar sorang. Bu, kira-kira ulun batakun ibu-ibu. Pian nukar baju milih sorangan dengan baju yang spesial dihadiahkan laki ke pian, kira-kira rasanya lebih nyaman mana, Bu? Hadiah dari laki, tukaran laki, atau pian nukar sorang, Bu? Sensasinya sensasi mana yang lebih nyaman, Bu? Ha? Nyaman tukaran laki kah, nyaman tukaran saurang kah? Nah, nyambat tukaran saurang tu dasar mahir bakujuk sorangan ka mall tu. Amunnya bibinian yang mengandalkan keromantisan di rumah tangga, pasti inya mengidam-idamkan ada hadiah dari lakinya, Bu ai. Apalagi di momentum ulang tahun bininya, bininya tuh berharap ada surprise. Intukah bahasanya? Ada kejutan dari sang laki. Walaupun itu hadiahnya kecil, tapi namanya kejutan bernilai besar. Paham kah, Bu? Walaupun kalirnya tadi kalir tuha, tapi ngaran tukaran laki disayangi. Ada nang dimuseum-akan oleh bibinian. Nang ini hadiah ulang tahun, tahun 2024. Dimuseumkannya, dipuruknya gin kada. Janya laki kenapa? Sebagai kenang-kenangan, janya bini. Urang janya laki nukar baju tu gasan dipuruk, gasan dimuseumkan, atar ka museum anu situ, Lambung Mangkurat situ. Mana nambahi nang manambahi cagar budaya. Nih baju disisimpani nang kaya itu. Jangan, Bu lah. Nah, jadi sembahyang mendidik kita supaya jujur. Jadi sembahyang mendidik kita tawadhu, disiplin, sabar, dan jujur. Nah, mudahan ai rajin sembahyang barataan. Rajin, jangan balang kambingan, apalagi balang hadangan. Balang hadangan tu parai lalu. Jangan uumpatan urang nang maajarkan sembahyang batamat. Wadah kami suah ada nang kaya itu, manabus sertifikat surga Firdaus 2.500.000. Kada perlu lagi sembahyang, tapi alhamdulillah gurunya sudah mati. Mati dah, alhamdulillah. Sebagian muridnya ada yang tobat, banyak yang tobat, sebagian ya mungkin masih ada haja pang. Karena kada sembahyang tu nyaman jarnya, kada ada beban. Nah, mudahan kita ni memperingati Isra Mi'raj makin cangkal kita sembahyang. Nah, itu hingga sini gin nang disampaiakan, jam 11 pas. Ulun minta rela mun ada salah ada khilaf, mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat afiat. Mudahan nang mana-mana mancari duit kada lapah. Mudah-mudahan semuanya yang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Mudahan kita hidup beberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadha syahr, wa bi barakati hadal majma' al mubarak, ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadha minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.